Pemirsa, berbagai upaya telah dilaksanakan Satgas Gotong Royong Desa Adat dalam mencegah penyebaran COVID-19. Salah satunya kegiatan pemasangan spanduk mengenai wajib menggunakan masker yang dilaksanakan Satgas Gotong Royong di wilayah Desa Adat Dalung. Pemasangan spanduk sudah dilaksanakan dari hari Sabtu, 11 April 2020. Sebanyak 18 spanduk dipasang tersebar di wilayah Desa Adat Dalung. Sebelumnya sudah diberikan imbauan kepada masyarakat. I Nyoman Widana mengatakan, prajuru Desa Adat bersama Satgas Gotong Royong Pencegahan COVID-19 Desa Adat Dalung telah melakukan beberapa program, salah satunya melakukan kegiatan pemasangan spanduk mengenai anjuran memakai masker. Dengan demikian, setiap orang yang melintas di Desa Adat Dalung, baik yang berjalan kaki ataupun berkendara, wajib memakai masker. Apabila ada masyarakat yang tidak menggunakan masker, akan diberikan teguran serta pemberian masker gratis dan dikenakan sanksi adat hingga tidak diperbolehkan melintas di wilayah Desa Adat Dalung. Manut ring niki rerembug ring prajuru lan Satgas Desa Adat Dalung puniki, ngangge masker nika wantah patut pisan ritatkala jagi ngawéntenang pamargi pencegahan virus utawi COVID-19 puniki. Duaning yén wénten puniki jatma sané ring margi ritatkala nganggén sepeda motor utawi mamargi, yén ipun punika makokohan utawi batuk, bersin miwah berludah utawi makecuh punika, napi malih nyén ragaan ritatkala nganggén sepeda motor. Majanten jagi sambrag puas ragané nika, sampun majanten pisan jagi ngwetuang pikobet utawi menyebarkan virus punika. Kawéntenan program punika, nggih, wajib masker punika wénten sidak kalaksanayang. Antuk puniki anggota Satgas punika sampun mamargi ring tanggal 7 April sané sampun langkung, jagi kamargiang tur salanturnyané minggu pisan utawi menawi diperlukan malih niki mangda sering jagi kalaksanayang. Semua masyarakat agar terbebas dari COVID-19 ini, Desa Adat telah melaksanakan instruksi dari pusat membentuk Satgas Gotong Royong Pencegahan Penyebaran COVID-19, khususnya di Desa Adat Dalung. Sukma dan Juliana melaporkan.